Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗн институтӗнче пирӗн мухтавлӑ ентеш Николай Гаврилов Раҫҫей Геройӗ ҫинчен ҫырнӑ «Позывной маэстро» ятлӑ кӗнекен хӑтлав иртрӗ. Ҫавӑн пекех кунта Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премин кӑҫалхи лауреачӗсене чысларӗҫ. Савӑнӑҫлӑ каҫа Зинаида Козлова ертсе пыракан Уяв халӑх ансамблӗ уҫрӗ. Вӑл та Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ. Ҫеҫпӗлҫӗсен речӗ ҫулсерен чӑвашлӑх ӗҫне тӑвакан мухтава тивӗҫлӗ ҫынсемпе сумлӑлансах пырать. Кӑҫалхисем темиҫе ҫул республикӑн культура министрӗнче ӗҫленӗ Константин Яковлевпа Николай Гаврилов генерал-лейтенант, Раҫҫей Геройӗ, ҫӗршыври чӑвашсен Федераци наципе культура автономийӗн ертӳҫи. Вот халь шутласа пӑхрӑм та эпӗ Ҫеҫпӗл премине ку тарана ҫитиччен Совет Союзӗн икӗ паттӑрӗ илнӗ. Пӗри Юрий Збанацкий, тепри Андриян Николаев космонавт, тепри вӑл Раҫҫей паттӑрӗ Николай Федорович Гаврилов. Ҫитес ҫул Ҫеҫпӗл ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнӗ май эпир Ольга Тургайпа иксӗмӗр халӑхсем хушшинчи Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗсем кӗнекене тепӗр хут кӑларатпӑр, тепӗр хут вулакан патне ҫитеретпӗр. Унта, паллах, ҫак премине маларах илнӗ лауреатсемпе, ҫынсемпе пӗрле ҫӗнӗ лауреатсем те пулаҫҫӗ. Николай Гаврилов чӑн-чӑн патриот, ҫитӗнекен ӑрушӑн пур енӗпе те тӗслӗх. Ҫакна унӑн «Позывной маэстро» ятлӑ кӗнекине вуласа тухнӑ ҫамрӑксем те, Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлч ялӗнчи Ун ячӗпе хисепленекен шкулта вӗренекен Павел Гаврилов кадет та ҫирӗплетрӗҫ. Янкӑлчра ҫуралса ӳснӗ пулас паттӑр летчик хӗрӳ ӗмӗтпе Сызраньте ҫарпа авиаци училищине вӗренме кайнӑ. Унтан сывлӑш ҫар академине, летчик-испытательсен шкулне пӗтернӗ. Совет Союзӗнчи патшалӑх хӑрушсӑрлӑхӗн комитечӗн чикӗри ҫар авиацийӗнче хӗсметре тӑнӑ. Афган вӑрҫине хутшӑнса вӑл вертолет командирӗнчен эскадрилья ертӳҫине ӳссе ҫитнӗ. Ҫирӗп кӑмӑллӑ чӑваш ывӑлӗ ҫар тивӗҫӗпе 3000 хут ытла сывлӑша ҫӗкленнӗ. Вертолетне кӑнтӑр тата ҫурҫӗр полюсӗсене Эльбрус тӑвӗ ҫине антарса лартнӑ. Эп ҫамрӑк ҫын мар. Эп уже нумай вӑхӑт пурӑнап. Ҫамрӑк пулнӑ чухне эп хамӑн ҫула суйласа илнӗ Андриян Григорьевич Николаев пирки. Летчик пулас тенӗ. Если эс профессине суйласа илнӗ пулсан, ҫав профессинче сан чапа тупас пать. Каменщик эс, врач эс, поэт эс, сантехник эс, сан чи чаплӑ сантехник пулас пать. Вара эс чапа тухан. И ҫав пурнӑҫ ҫулне кӗнеке ҫырма юрать. Николай Гаврилов ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке паянхи кун ҫӗршывӑмӑршӑн ҫӑмӑл мар тапхӑрта уйрӑмах кирлӗ. Кунта Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи ҫарти истори тӗлӗшӗнчен пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем, терроризма хирӗҫ кӗрешни, чӑн пурнӑҫри хӑрушӑ та яваплӑ, ҫыннӑн ҫирӗплӗхне тӗрӗслекен самантсем яр-уҫҫӑн тухса тӑраҫҫӗ. «Наследие» издательство ҫурчӗн пуҫлӑхӗ тата тӗп редактор Сергей Суслин каланӑ тӑрӑх, ҫар эксперчӗсем, историксем, летчиксем, ҫыравҫӑсемпе редакторсем пӗрле канашласа кӑларнӑ кӗнеке вулакан чун-чӗрине ярса илекен историпе публицистика хайлавӗ пулса тухнӑ. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫын шӑпах Чӑваш ҫӗршывӗ, чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫуралса ӳсни манӑн ӑшра мӑнкӑмӑллӑх, хавхалану ҫуратрӗ. Ку пӗрремӗш туйӑм пулчӗ ман. Вуланӑ майӑн тата ҫакӑн пек сыпӑксем пур унта. Вӑл хӑй чӑваш пулнишӗн питӗ савӑнни, пур ҫӗртре те мухтанни курӑнать, сисӗнет. Вулама пуҫласассӑн алран яма йывӑр кӗнеке. Питӗ интереслӗ, информаци нумай. Вот ӑна вулатӑн та чунра вот хавхалану ҫуралать, мухтанас килет хам чӑваш пулнишӗн тесессӗн ҫавӑн пек тӗслӗх пур пирӗн. Тӗлӗнсе каймалла. Халь те пӗлнӗ ӗнтӗ Раҫҫей паттӑрӗ вӑл Николай Гаврилов, вӑл чӑнах та паттӑр. Вӑл ахаль сӑмахпа каланӑ япала мар, вӑл чӑнах та паттӑр, ӑна пурте пӗлетпӗр. Ҫапах та кӗнекене вуланӑ хыҫҫӑн ҫав мӑнаҫлӑх туйӑмӗ вӑл тата хытӑрах тапса тӑрать. Герой пулма тӗллев лартмалла мар, ҫын пулма, пурнӑҫра хӑвӑр суйласа илнӗ ӗҫе пуринчен лайӑх тума тӑрӑшмалла, тет Николай Гаврилов. Унпа пӗрле уява килнӗ тепӗр икӗ Николай Федорович та, Раҫҫей писательсен союзӗн ертӳҫи Иванов полковник тата Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Угаслов, ҫаплах шутлаҫҫӗ. Ҫакӑн пек сын умра эп тӑрап, звездапа, костюмпа. Чӑнах та ман пек пулас килет, интервью илеҫҫӗ манран, питӗ чаплӑ. А эсӗр ман ҫулпа утса курӑр-ха. Сакӑр ҫул Афганистана пулса курӑр-ха. Унта ҫиме те ҫуккӑ, переҫҫӗ те, вӗреҫҫӗ те. Пурнӑҫра йывӑрлӑхсемшӗн никамӑн та пурнӑҫ иртмест. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн йывӑрлӑхӗсем пур. Ну ҫав йывӑрлӑхӗсене вӑй ҫитерсе малалла хутмалла. Гуманитари институтӗнче вилӗмсӗр Ҫеҫпӗл Мишши сӑвӑҫ ячӗпе иртнӗ тӗлпулупа ун ячӗллӗ премийӗн ҫӗнӗ лауреачӗн патриотла кӗнекин хӑтлавӗ паян пирӗн нихҫанхинчен ытла пӗрле пулмаллине ҫирӗплетекен уяв пулса тӑчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дмитрий Макаров.